Berat ya bang? Ini tempat penjajahan Belanda. Ada Ren, jurang Ren. Iya, dua. Masih sedikit langsung. Ada pohon sawit. Siapa yang nanam sawit di sini? Emang ini pun sawit? Iya dong. Ayo jalan. Siapa juga yang nanam sawit di Pohon sini? raksasa. Ada salam burung, Dik. Pelatuk, tuh lubang. Mungkin itu ditanam. Mana Ren? Itu